Hello guys, narang jatana lam sago ani vlogo hangkang tak thangi tongo khowai to kanchanpur hangkai horangai thangkha hangkai narang joto view phunuk malia hangkang busy mani bagai hangkai haipano belai lama naithotok oboni bagai ang vlog ma khaika video ma sakha hangkai asuk lama kaham ekdom light by light mang rijak hangkai belai tongthogoi ang nongno phunuknani bagai naithokbagai phunuknani bagai video ma khaika hangkai norok ani video no soyakarei naitongdi hingke asuk hasal kanchanpur bufru sogoino no bufru kanchanpur sogoino koita o sogoino saimaniako hangkai tabuk thangwi tongo ekdom tam janai ayang ba andar lama simi ekdom light simi naithotok ongjak hangkai abono koita sogoino saimaniako hangkai norokno jotono no hambai ani vlog no soyakarei naitongma bagai bayapso hangkai norokano support khaidi like khaidi comment khaidi tei subscribe khaidi di je katal naitongnai rok hingkai hangkai asuk no norokno koijao hangkai jotono no hambai tei kaham tongbai di norok jotono।